Eleisaun komisáriu foun KAK abandonada, tanba bankada Fretilin lakohi kandidatu Sérgio Hornai. Antes ne'e, nonu Governu Konstitusionál propoin Sérgio Hornai no Rui Pereira ba Parlamentu Nasionál atu halo eleisaun hodi asume knaar nu'udar komisáriu KAK, maibé husi kandidatu rua ne'e, bankada Fretilin hakarak avansa de'it ho na'in ida. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay informa, bankada Fretilin lakohi Sérgio Hornai no hakarak avansa de'it ho Rui Pereira. Bem, ne'e depende husi governu. Tanba bankada da Fretilin lakohi doutór Sérgio. Ne'ebé ha'u hanoin é normál, tanba uluk mós ami la aseita, i ami mak husu duni iha kandidatu rua. Mas agora, kandidatu rua, bankada da Fretilin la konkorda. Nia dehan sira lakohi korre risku, sira hakarak ida de'it para ami determina. Ne'ebé iha prosesu de negosiasoens, ne'ebé ha'u fiar katak governu mós sei toma atensaun ba asuntu ne'e depois do Orçamento Geral do Estado. Antes ne'e, xefe bankada CNRT ho Fretilin hateten, sira iha ona konsensu no parte rua aseita mós atu avansa ba eleisaun ho kandidatu ida. Maibé governu mantein nafatin kandidatu rua ne'ebé mak submetidu ona ba órgaun lejizlativu. No Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo deklara ona, governu sei hein hela konsensu iha Parlamentu Nasionál, karik la iha, governu sei foti desizaun iha Konsellu Ministru. Joanico Vicente, Agostinho da Costa, GMN.